El prestigioso campo de Pebble Beach está situado en la costa oeste de los Estados Unidos, en California. Está considerado como uno de los recorridos más bellos del planeta gracias a su inmejorable ubicación y a sus espectaculares vistas del Océano Pacífico. Los americanos definen a Pebble Beach como el mismo cielo en la Tierra, y debe serlo, ya que hay que desembolsar $500 por un green fee y casi 9 de peaje para recorrer en coche los 25 kilómetros del único camino que hay para llegar. El St. Andrews del Golf americano fue diseñado por Neville y Grant, con la intención de que la mayor parte de los hoyos estuvieran alineados a lo largo de la costa. Fue abierto al público el 22 de febrero de 1919. El primer torneo profesional que se jugó aquí fue el Monterrey Peninsula Open en 1926, en el que se jugaba por $5,000. 3 años más tarde, el campo acogió su primer US Amateur de los 4 que ha llegado a organizar. Precisamente en uno de ellos, el ganador fue Jack Nicklaus en 1961. El campo ha acogido varios majors, uno de ellos el PGA Championship que ganó Lanny Watkins en 1977. Pero por lo que más se recuerda al campo de golf de Pebble Beach es por haber celebrado en 5 ocasiones el US Open. Esta competición volverá a este rincón del Pacífico en 2019. El último US Open que vimos en Pebble Beach fue el de 2010. Greg McDowell se convirtió en el primer europeo en 40 años en lograr este título. 10 años antes, Tiger Woods se lo llevó en el 2000. Tiger acabó con 15 golpes de ventaja, lo que supuso el mejor registro en los libros de historia del circuito americano. Y en 1982, Tom Watson hizo célebre este golpe que consiguió embocar en el hoyo 17. De esta manera, le birló el US Open a Jack Nicklaus, que fue a darle la enhorabuena al green del 18. Nicklaus ya ganó en Pebble Beach, precisamente en 1972, el año en el que también ganó otro major, el Masters de Augusta. Esta semana volvemos a disfrutar de los magníficos recorridos de este californiano campo en el AT&T National Pro-Am. Profesionales como Padre Harrington, Phil Mickelson o Tiger Woods, que pondrá en marcha su temporada de la PGA, juegan con amateurs célebres como Chris O'Donnell, Kenny G, Andy García o el que se llevó la victoria el año pasado, el actor Bill Murray. Todo un clásico en uno de los torneos más divertidos del año en Estados Unidos y que siempre consigue sorprender a todos los que gustan del espectáculo en el golf.